Lai thanai 20 tarik salmari salo Ananto Sadhan Jamatia Bangalore hasteni Tripura hasteo phirogwi phaimani Guwahati rail station-o sokphaikha hwnkhe no nukliya, kwmai thangkha logini borok. Omo hai kheno nukhungni wngwi uanajak. Ani bwsano ma khe sengjakha. Ani bwsani bumung tamo? Ananto Sadhan. Bini boyos bwswk wngnai? Mo 23 bosor rok da? Na? Bwswk akorok wngna. Da sadi norokni jwngjal tamo? Srai srai. Ani bwsa, ani bwsano khibiwi phaila. Boroni, boroni? Amo Bangalore ni phaio. Guwahati o yakai kai phaila ang sajak. O khibinai kwlangnai sabo? Boroni? Oro, oro chini nok tolani. Norokni parani no? Chini parani. Norokni parani bumung tamo? Kadigang colony. Bo block khopjak mo? Ha? Norokni block ni bumung tamo? Killa? Killa thana. Killa thana rogo bro ha. Oro Asabla MLA ni bo bro la. Bosi borok aini mote hi nokha noi soi si. Ang bwlai no tabuk chamaya nungmaya se wngma tong siwa. Bwswk balok kha, bwswk dwkha nini chwla kwmamani? 20 no. Ese lainai la haka. Ang bo lekha pora rok bo rwngjajaya. Lekha pora rok mung rwngjaya. Bono call rok de khai kha? Khaila. Kok samano de bobai? Samaya. Samaya? Call le ring tongo de, mane habo de? Ui Hindi wala bo kok sajak. Puila rang rw phaidi. MLA sorok bole kaham khe se sao. Hindi wala da? Khe o khibinai kwlangnai nini bwslano, o khibinai le boni bumung tamo? Amo, amo. Hai ringjak mankhe Gudung. Gudung. Hwnkhe amo. Twma kwlai norokni omo? Tamo kwlai? Chini mungsa kwlai ya. Ai jati gosti kwlai da? Jati wngya. Apha dormo ostei ba chamrwi ta. Chamrwi si. Bwswk, khorok bwswk tongmani nini bwsa bwtwi rok? Kwthang. Kwthang? Nogo tong de borok kwnwi rok le? Borok tong borok? O baire bo kwnwi thang ha, hwnkhe. Oroni bo joyingo ma bwrwi masa tongo, bwsa masa. Hamjwk thangmani. Norokni bwsla maknwi no Bangalore o borok samung khaio na? Nini bumung sagrale? Ani bumung Sigro Lokhi. Le Aadhaar o nai le. Je nini bwsai tongkho? Kwrwi kha. Kwrwi kha, thwi kha. Bangalore ni phaimani tarik rok de saiman, date? Ang samaya. Oh. O ani bwsala okra le sama. Hwnkhe nwng naimani tamo, tamo nai? Ang bono ma khe se wngjak kha. Ang bwsano kwthang ma khe.